Niki né béh ngelah ci tunang sembelang. Soba. Tiap baru maka bebas sira Arya Bhatara ngetas. Sira I Gusti Arya Gajah Mara kaputra olih Sri Jayakarta, kaputra olih Ida Sri Jayakarta. Ida Sri Jayakarta kaputra olih Ida Sri Aji Jaya Dangdang Gedis utawi Kertajaya. Ida Sri Kertajaya kaputra olih Ida Sang Prabu Erlangga. Puniki sané kasinangguh kamitan sira I Gusti Arya Gajah Mara punika wit saking keturunan sira Sang Prabu Erlangga maputra Ida Sri Kertajaya, Sri Kertajaya maputra Sri Jayakatong, Sri Jayakatong maputra Sri Jayakarta. Sri Jayakarta maputra ketiga sira Arya Awan Wayahan Dalem Manyeneng, maka miwah Arya Katanggaran tur maning Sri Arya Nyudata. Tosang malih dané sira I Gusti Arya Gajah Mara, sira I Gusti Arya Bhatara Getas. Ring sampuné napak dari jagat Bali. Madué raris Ida putra kekalih. Sira punika I Gusti Arya Gajah Mara madué putra kekalih, boya tan sios asiki sira I Gusti Ngurah Sukangenep. Sira I Gusti Ngurah Kaler. I Gusti Ngurah Kaler maputra sira I Gusti Arya Tianyar, maka miwah sira I Gusti Sukangenep Kaler. Nah, punika mataké raris para baca dilané caritayang raris puniki I Gusti Arya Tianyar kesahé saking jagat Tianyar punika nuju raris jagat Juntal Kubu, ring sampuné jenek ring Kubu malih Ida punika nyujuh wewidangan jagat Abiansekané puniki wantah iriki nggih mangkin ring wewidangan jagat Batah. Wih, wih, ya. Céwa Ratu. Apa? Wah, tumbén jani dini lagi. Yén sing kemulu dini di désa apa adané? Jatah. Jatah. Ah, Désa Jatah. Jatah. Jatah, Puan. Tapi, Désa Pun. Dija ada Désa Pun. Tapi? Jatah. Oh, Désa Manipuan. Désa Manipuan gitu apa? Déwa Ratu yang mriki nggih. Aman, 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 nggih. Hidup, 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 hidup. Swastiastu, pengisi, lurus, lurus. Ampura. Yén tiang sing matopéng sing wani ngomong gitu. Ya matopéng apa dadi orang gitu. Nggih, terus, terus. Nggih, becikan lancingané, becikan nggih. Gitu. Kénkén né panitia uling ijo né. Kejengat, kejengat, kejengit, kejeng. Karit lah. Oh. Menyes, cis. Angin doang pesu gitu. Cang suud ngencah ya, ya sing ada gitu. Nah, saru-saruan kan. Ayo, Déwa Ratu mani yang ada karya sing itu. Ya. Bapak Dani kan karya ben kayangé 35 tahun mara karya. Oh, betul. Cang kayang itu cang kal nyumbang. Apa kasumbang, Ci? Cang kal nyumbang éngsel pintu kamar mandi. Wah, cai kadén di sebelah cekekak ada nyumbang, iya, nangklung tangki. Benawang bumi kering tuh, éngsel. Tapi hebat ini, Bli. Adi? Naik kamar mandi, jeg mewah kamar mandi. Tuh itu? Mau pintu geblok kamar mandi. Cang nyumbang cangé paling balé dangin, balé daja, baru mau pintu geblok. Yén cara dini kamar mandi mau pintu geblok. Adi bisa ngwalek ci kamar mandi, cangé orang. Kéné beli ceritané. Jadi kan buka pintuné. Ah. Buka, kelés, éngselé, geblok. Hah? Pintu geblok. Hah? Pasaran. Di belakang. Kak, belakang ni. Ini udah, kilo ni. Wih, ini polos dagang ini. Si kuda aja bayar, cek aku. Cang pemborong nih, bukan cang siu kan. Jadi kena dah. Hah? Jadi. 100 kilo, 100 gram. Déwa Ratu. Begini. Pengayahé buka jani semangat ida danéné pengkas. Pamekas. Uling, uling kudang bulan persiapané pacang nangun yadnya pamekas cara jani. Saja, Dut. Jani lantasan suba nepek ané madan puncak karya. Ané madan adiana karya, Dut. Dini diuji nih ida dané sareng sami. Adi gitu. Uling lantasan jam 10, jam 11, jam 12, jam 1, jam 2, jam 3, jam 4, ané karuan mulai. Oh. Yadnya nih. Oh. Nih, ida danéné kauji yasa kertin ida danéné. Saja. Apa kén bates yasa kertin ida danéné? Apa? Ini diuji jadi sangkané raga sing dadi mengeluh. Apa buin lakaran nangun yadnya ayu? Sing dadi ngremon. Sing dadi ngremon raga. Wah, nih kali jani onén mulai kéné nih. Wah, di Belanda onén kéné. Sing dadi raga gitu. Wah, kali jani onén mulai kéné. Yang penting topéngé mau mulai gitu. Nyak, buka lawan midi sing itu. Benar. Sangkana raga murip di jagaté nak suba mabekel ané madan karma pala. Jan. Apa pabuaté pidan jani né pula patut lakaran terima palané né. Jan karana beli bani orang buka kéto tuh, jawiré. Banyak madan yadnyané satwika yadnya sing itu. Hah. Uling basangé gedeg sing sabaran ngantosang Ratu Pranda kunenan rauh. Oh, maan nilai 20%. Suba maan nilai 20%. Suba kéto nak di keluarga ondén ada apa? Aon. Nunas. Ondén banunas ulingan yadnyané, ulingan karyané kondén kapuput, kondén bani lantas nunas. Tetep. Adi rasa basangé seduk masih sabar. 60. 20%. Be 60. Suba kéto lantas pedaprak kéné kepus gumi. Oh. Dija lakon memon masayuban dija lakon. Betul. Nu masih dadeg ida dané ngoyong dini diapin pupurné beluntur. Tetep masih dini ngoyong. Bé nambah bé 20%. Oh. Oh, oh, oh. Tawang cai to sangkan buka kéto to pajak-pajak idané. Kéto to. Ulih satuan beliné tuni to penganing awana. Kéto. Atuhang subakti maring leluhur. Nah, wara ngarang sastra bakti ring déwa tan malupeng pitra puja. Oh. Kéto, kéto. Nawang sastra. Oh, nawang lantas puja wéda mantra. Wéda mantra. Bakti ring Ida Sesuunan. Tan lali tu ngastawa Ida Sang Hyang Widi. Ring leluhur. Awit. Wit ngarané ngasal. Asal mula. Asalé uling dija? Mulané uling dija? Cara beli lantasan pujani dané pamekas. Oh. Saking kawitan sira Arya Gajah Para. Kéngkén pangrauh sira Arya Gajah Para né malu né satuang. Duk lantasan kerajaan Bali kuno né. Duk pamargin Sri Warma Dewa. Suba kala lantasan Sri Ugrasena, lantasan Jaya Pangus, Sri Ratna Bumi Banten ring kalaning Raja Bedah Bulu. Suba lantasan kakaonang antuk Majapahit. Oleh dané Mahapatih Gajah Mada sing itu. Wiwékané totonan. Yén aliang sing itu. Oke. Duk karajakan Bedah Bulu itu. Oh. Kepatih sira Arya Gerigis kelawané. Pasung Gerigis, Kebo Taruna. Ah, Ki Tunjung Tutur. Kebo Iwa, sih. Kebo Iwa, Kebo Taruna. Kebo Patih itu. Oh. Suba kéto ngidang lantas kekasoran jagat Bali né. Kosong lantas jagat Bali. Bu kiawanane Ida Mahapatih Gajah Mada ngutus Ida Sri Aji Kresna Paksa. Pang sida lantas madeg nata ditu di Puri Samparangan. Sri Samparangan. Samparangan? Nuh. Di kan puri dia. Kada dan ini acarane kada. Acarane Samparangan dong, sih. Di suba lantas itu nak yang maraga raja, maraga peratu pasti ada pengabih. Tanpa pengabih sing ida kerajaan tu lakar berdiri. Sangkana putus para arya. Sang nata tan pebanyak, mula tan nata kasih nambah sih gitu. Oh, iya, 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 ada Sang Prabu sing ngelah nganggo para panjak sing ada Prabu gitu. Banyak kan Prabu, ah. Oke, oke. Dia banyak Prabu Dua Agung. Maju gitu. Aw. Sangkana perlu yang ada pemimpin pasti ada masyarakat. Ada panjak, ada masyarakat. Dong, awina lantasan kudus. Para aryane lantasan rauh ke Bali. Minakadinnyane totonan sira Arya Kepakisan, Arya Kutawaringin, Arya Kubon Puguh, Arya Pelok, Arya Kenceng, Arya Bang Penatih, pamekas, dane Arya Gajah Para, sira Bratara Arya Ketas. Lawaning lantasan wisian Idane tan mundur. Mairingan wisia ketiga tu. Buka raos caine tan kober, tan kaur, tan mundur. Wala melak ya, dewa, mupa pira lari. Mangkan galih ibu. Ritatkala dewa, kemudiannya nyekak memusul ngeroras. Oh, patut aku. Ya, ritatkala dewa ngoyong. Ida nyakra werti nyakra dalu dini lantas di wewidangan jagat Baline. Yan samenan tu lantas anak danu waluya itu Bapak Wisnu. Nah, kene, kene, paman, paman aja. Len-len wibawan yadnyane disubane lantas ku besaksi ketedunin olih Ida Dalem Sri Kresna Kepakisan. Sing mautama pesan yadnyan bani sira Gusti Arya Gajah Para. Cara raos itunya. Sangkaning nak muyasu, sangkaning kerti, tapa, brata, yoga, samadhi. Sangkana sing ya ada nak mara orang betapa ya ke gununge betapa sing. Oh, sing itu. Ya orang yang yoga harus ke gununge betapa pulang. Mapilawa kita matur ring jero sareng sami. Nawak ring jero Suprati, ring jero mangku dumun. Prasista, usan prasista, sayut dirgayusa bumi. Sayut prasista bumi. Punika wau kebanten samian. Urusan kebanten, kepedagingan harus jero mangku. Kantos sané jaba. Linggih ring jaba taler. Pernah dia di YouTube. Nanan sané samping udah, oh, taru. Ini terakhir. Sari, yang sari kecil aja. Ampun. Ayo, sari, ayo, sari. Au, au, au. Kau, kau. Oh, daerah beli. Neng kau, bareng neng kau. Pun. Ya. Niki dereng, sekawan, dereng. Sekawan, dereng. Sekawan, dereng. Ini sekawan, neng dulu nyan, mari ben balik main. Oh, mriki nggih. Ani bedaja ampun. Ani bedaja. Samian, samian. Oké, suksma, Pak. Astungkara karya sampun mriki antar, Pak. Sampai tuntas. Nika apa nika? Ya, nika surang-surang, apa surang? Apa ke belakang ibu nih? Bapak, belakang, belakang. Bisa, Bang, bisa, Bang. Nah, kéto carané. Meluncur budiné.